Sesat, iya. Oke, ya benar ya. Jadi fakta ya, bukan mitos lagi. Jadi fakta ada asap rokok memperberat OSA ya, karena asap rokok itu zat kimianya ada 4.000 ya. 250-nya beracun. Ya, ke saluran napas, ke hidung, ke tenggorokan ya. Itu bikin inflamasi. Inflamasi itu artinya radang ya. Sudah tidurnya nganga ya, radang ya, akhirnya di sininya bengkak, tenggorokannya bengkak, akibatnya ya memperparah OSA ya. Tadinya mungkin cuma sekali dua kali ya dalam 1 jam, kelamaan merokoknya jadi sebungkus, 2 bungkus, 3 bungkus, ujung-ujungnya jadi OSA berat, lebih dari 15 kali dalam 1 jam terjadi tidur mendengkur yang menyebabkan apnea ya, tidak bernapas lebih dari 10 detik. Kemudian nanti setelah ibu bapak ibu menjawab semua kuesioner yang nanti disediakan ya, kalau nanti ada hasilnya kira-kira ini beresiko ada OSA, nanti di rumah sakit kita punya alat namanya sleep test. Sleep test itu menilai apakah OSA-nya ringan, sedang, berat. Itu tidur kira-kira jam 8 malam sudah datang ke rumah sakit, paginya habis subuh boleh pulang. Nanti hasil rekamannya akan dinilai oleh dokter ya. Kemudian setelah dinilai dipanggil lagi nih, Pak Broto, ternyata Bapak ini benar nih OSA nih Pak, ya harus ditangani ya. Kita punya alat namanya CPAP ya, itu Dokter Hori itu ahlinya ya, pasang CPAP. Ya, jadi itu ada alat bantu untuk membuka saluran napas, jadi oksigen tetap masuk ya walaupun ngorok ya. Jadi dipasangkan ke hidung ya, seperti masker. Kalau pernah lihat pasien-pasien yang pakai masker oksigen, alatnya seperti itu, disambungkan ke yang namanya alat CPAP ya, mungkin sebesar laptop ya. Itu memompakan oksigen selama alatnya terpasang. Jadi tidak sempat terjadinya hipoksemia itu ya. Jadi oksigen tetap masuk, tidak bakalan turun sampai di bawah 90. Jadi pasiennya tidak terjaga lagi gara-gara kekurangan oksigen. Jadi dia tetap sampai ke otaknya tetap teralirkan oksigen. Ya, karena kalau terjadi apnea sampai ke otak pun tidak teroksigenisasi ya. Jadi kalau dipasang alat itu sangat membantu pasien-pasien. Jadi siangnya bisa segar lagi, kalau nyetir nggak ngantuk, ya menghindari terjadi kecelakaan. Kemudian mengurangi resiko terjadi stroke, ya, mengurangi resiko terjadinya gangguan jantung juga. Ya, kalau memang nanti jawabannya seperti itu, dengan senang hati Bapak Ibu kita terima nanti di Poliklinik Paru. Kemudian dok, ini OSA ini ke dokter siapa nanti saya berobatnya? Ya, ke dokter paru boleh, ke dokter THT nanti kita juga konsul. Ini kelainannya apakah cuman karena lidahnya waktu tidur terdorong ke belakang, atau memang di daerah tenggorokannya sempit, mungkin ada amandel yang sangat besar ya, sehingga tertidur sedikit sudah mengganggu jalan masuknya udara, atau memang gangguan dari pasien-pasien stroke ya, gangguan dari kepalanya sendiri ya. Nanti kita kerjasama dengan dokter neuro, karena untuk OSA ini menyebabkan pasien-pasien menjadi insomnia juga ya, nggak tidur, takut tidur katanya, karena kalau tidur gelagapan terus ya. Jadi kita kerjasama juga untuk kasus-kasus ini ke bagian neuro, bagian saraf. Kemudian kalau pasiennya anak, kita juga punya poli ya, poli apa kemarin yang baru diresmikan, poli remaja. Iya, karena kasus-kasus OSA ini juga terjadi pada remaja ya. Jadi kalau anaknya masih di bawah 20 tahun ya, 17 tahun ke bawah, itu dibawa ke poli anak khusus remaja. Jadi semua tim di Siloam sudah siap untuk menangani kasus OSA ini.
ya. Ada yang mau ditanya, Bapak Ibu? Bilang kan nggak hanya orang tua yang merokok. Jadi ini sudah dari umur belasan dia udah ngorok gitu. Awalnya dia dioperasi, namanya amandel, dioperasi. Tapi sekarang tuh kalau ngoroknya yang tadi dokter bilang kayak henti napas. Jadi kalau saya tidur baru saya suka panik, takut dia benar-benar berhenti gitu ya. Nah, tadi tapi dokter udah jawab, alhamdulillah yang ke dokter mana gitu kan. Jadi dan juga di Solo ada poliremaja, mungkin nanti insya Allah saya bawa ke sana. Iya, betul. Pengetahuan dari Bapak Ibu, ternyata di keluarga kita ada loh seperti itu, ya. Jadi selama ini nganggap ngorok itu lucu, ya, biasa, ya. Jadilah mulai Bapak Ibu sebagai perpanjangan tangan dokter paru, ya. Jadi cari sendiri dari keluarganya, suaminya atau istrinya, atau anak, cucu, ya. Kalau memang ada seperti itu, ya, kan itu mengerikan, ya. Mengerikan sekali, yang selama ini dianggap sepele, dianggap itu adalah normal. Ternyata itu bukan mitos lagi, tapi fakta kalau ngorok itu mengganggu sekali untuk kesehatan, ya. Kemudian tadi Pak Broto bilang karena pengumumannya merokok, jadi yang bapak-bapak takut datang. Yang penting ada ibu-ibunya. Ada ibu-ibunya, tolong disampaikan. Disampaikan ke bapak-bapaknya, ya. Kalau rokok ini memang dampaknya buruk, ya, baik aktif atau pasif. Ya, selama ini kita tahu, Pak jangan merokok, ya, berarti si bapaknya perokok aktif. Kemudian ibu merokok tidak, istrinya tidak, berarti ibu perokok bukan? Perokok, tapi perokok pasif. Terus cucu yang digendong-gendong perokok bukan? Perokok, ya, dia juga perokok pasif, ya. Kemudian bapak merokok di mobil, kalau merokok masuk mobil, ya. Kemudian besok pagi nganter cucu ke TK, nganter ke SD, cucunya termasuk perokok pasif karena asapnya itu kan nempel di dashboard, ya, di kursi, ya, di baju yang dipakai semalam dipakai lagi, ya, sambil gendong cucu, ya, walaupun nggak hidup nih rokoknya, ya, nggak di koreknya ketinggalan, tapi di bajunya cucunya menghirup, ya, itu asap yang ada di baju itu terhirup oleh cucu, ya, itu perokok pasif. Jadi bayangkan nanti dewasanya seperti apa si anak. Makanya anak-anak sekarang umur berapa tadi Bu? Belum 20 ya? Udah mulai terjadi OSA, ya. Karena dia udah mulai merokok pasif sejak lahir ke dunia. Ayahnya merokok, kakeknya merokok, ya, ibunya perokok pasif, ya. Jadi jangan pikirkan kalau merokok itu yang rusak diri sendiri, ya. Yang rusak istrinya, cucunya, ya, siapapun yang tinggal di dalam gedung itu, ya, di dalam rumah itu nggak bakalan hilang, ya, di hordeng nggak hilang, ya, di bantal, di kasur nggak hilang, di mainan anak itu nggak hilang, ya, main boneka walaupun nggak ngerokok nih kakek atau ayah, ya, tapi boneka yang dia pegang-pegang itu udah penuh dengan jelaga asap rokok, ya, nggak kecium, ya, nggak terlihat oleh mata, ya, nggak berasap-asap, ya, tapi itu ada bahan kimianya ada di situ, ya. Kemudian efeknya lagi selain OSA yang kita tahu, ya, rokok itu bikin kanker paru, ya. Kemudian kira-kira katarak itu ada hubungan nggak dengan merokok? Banyak yang dikirim operasi katarak nggak Pak di RW sini? Ada, ya. Ternyata katarak itu berhubungan dengan asap rokok. Coba dari penelitian, ya, kita nggak tahu nih, ini katarak mau kemana, ya, bangga, ya, mau ke rumah sakit mau operasi katarak, tapi nggak ditanya ini kenapa kok saya bisa katarak, kenapa si bapak yang lain umur sekian belum operasi katarak, ya, atau ibu-ibu, ya,
Ntar tanya deh, gara-gara lu nih merokok dari dulu kayak gitu. Marah ya sama suaminya, gua jadi mata jadi rabun nih gara-gara lu gitu ya. Jadi nanti ditanya ya, memang itu ada hubungan ya. Jangan bangga operasi katarak ya, ternyata pemicunya adalah asap rokok yang ada di rumah. Ya, atau di kantor ya, si A tidak merokok tapi teman-temannya satu kantor merokok semua ya. Ya, akibatnya perokok pasif mengalami penyakit yang sama beratnya dengan si perokok sendiri ya. Kemudian rambut mulai rontok, ada hubungan loh dengan asap rokok ya. Jadi kenapa udah beli sampo sampo segala macam sampo ya, tapi kok rambut rontok terus, bapak-bapak kok makin botak ya. Ternyata yang asap yang disedot rambut yang rontok ya, itu ada hubungannya. Coba dulu mungkin dulu nggak mau pakai topi, sekarang pakai topi terus biar dibilang Pak Haji, bukan karena nutupin botaknya. Dulu nggak mau pakai jilbab, sekarang pakai jilbab ya, karena udah mulai rontok ya, jadi penuaan sampai ke rambut ya. Kemudian juga anaknya lagi hamil 7 bulan udah lahiran ya. Kenapa? Karena pengaruh suaminya merokok, jadi lahirnya dalam kondisi tidak cukup umur anaknya ya. Jadi 7 bulan udah lahiran. Malah tetangganya ngomongin, tuh baru meret 7 bulan udah lahiran. Bukan karena begitu ya, karena memang pengaruh asap rokok membuat bayinya tumbuh tidak bagus di rahim ya. Jadi rokok itu mempengaruhi mulai dari kehamilan. Jadi tidak hanya yang tadi kita sebut OSA di awal ya, mulai dari masa pertumbuhan di rahim sampai anak lahir, sampai anak remaja, sampai dia hamil, sampai dewasa, sampai umur lansia. Jadi rokok itu mempengaruhi di semua umur. Jadi gimana Bapak Ibu, masih mau merokok? Yang merokok. Yang merokok jawab. Ayo yang merokok. Kalian udutnya bongkar aja ya. Udutnya bongkar. Ya balai udut itu untuk Oke. kalau bapak yang merokok jangan merokok di dalam rumah. Jadi nggak boleh di luar-luar. Ada balai. Balai merokok itu disiapin Mbak. Iya, ada khusus tempat. Tapi tetap kalau mau ketemu cucu mandi ya, mandi bajunya dicuci karena itu nempel semua. Oke. Kemudian ada lagi sekarang namanya vape ya, vape. Tahu ya? Gimana menurut Bapak Ibu kalau nggak merokok ganti vape aja lebih bagus? Setuju nggak? Nggak. Kenapa Bu nggak setuju? Lebih mahal. Bener Pak, tapi ganggu juga itu asapnya kan banyak banget. Iya. Oke, apalagi kenapa? Mahal, asapnya lebih ngebul, apalagi? Tidak sehat. Apalagi? Boros listrik. Boros listrik. Iya bisa pin baterai tuh. Dicas pakai baterai ya. Jadi sepakat nih kita nih, nge-vape sama ngerokok itu sama aja ya. Malah dari penelitian merokok selama 40 tahun ya itu merusak paru ya sudah jelas. Tapi nge-vape 10 tahun rusaknya sama dengan merokok 40 tahun. Ya. Jadi sekarang kita di rumah sakit tuh banyak bertemu dengan pasien-pasien baru umur antara 20 sampai 30 dengan paru yang sudah rusak. Ada parunya kempes, ada parunya bolong-bolong ya. Kemarin tuh baru dibuang satu parunya karena pecah ya. Dipasang selang tidak mekar-mekar. Akhirnya dioperasi, dibuang, ujung parunya dibuang ya. Harus operasi besar, masuk ICU ya. Alhamdulillah selamat ya. Tapi dia sudah kapok. Saya benar dok, tobat, saya nggak mau nge-vape lagi ya. Jadi tidak main-main ya. Vape itu mengerusak paru 4 kali lebih cepat
dibandingkan dengan merokok biasa, merokok batangan. Jadinya merokok biasa aja. Jadi milih 40 tahun lagi deh sakitnya gitu ya. Kasih pilihan. Ya. Jangan nge-vape. Memicu asma ya. Jadi ini bukan penyakit keturunan ya, tapi ada pemicu ya. Kalau penyakit pneumonia itu adalah infeksi, bisa virus, bakteri. Kenapa terjadi pada anak-anak? Karena paru-parunya udah terlanjur rusak. Di paru-paru itu ada bulu getar ya. Dengan asap rokok dia lumpuh ya. Jadi kuman yang harusnya dilontarkan keluar jadi ngumpet di situ, berkembang biak di situ. Akhirnya anak-anak pun menjadi sesak dan harus dirawat, masuk antibiotik ya, harus dinebu ya. Kalau sudah kejadian itu nyarinya kan rumah sakit ya, nggak bisa dinebu pakai vape kan di rumah. Tambah ngebul anaknya. Jadi kalau ada anak-anak yang dirawat, pasti dokter nanya siapa yang merokok di rumah ya. Jadi kalau sudah mengerti, rokok itu yang bikin rusak paru mulai dari bayi, anak, dewasa ya. Tolong dong di stop rokoknya, udutnya dibuang udutnya. Ya. Kemudian ke THT, datang telinganya nggak sembuh-sembuh. Saya lihat nih di Tangerang paling banyak datang ke poli THT. Kenapa? Telinganya pada berair, ada yang bolong. Itu juga ada hubungannya dengan asap rokok ya. Infeksinya nggak sembuh-sembuh. Nongkrong ke dokter, ngantri, terus keluar dulu sebentar ke bawah pohon, apalagi yang di gedung B ya Pak, di bawah pohon ngerokok dulu bentar, ngantri dokter, padahal ngantrinya ke poli THT, poli mata, poli paru ya, itu tuh nggak bisa dihilangkan. Jadi racunnya disedot, obatnya diantriin ya, tiap bulan ngantri terus demi obat, tapi rokoknya nggak mau dilepas ya. Kalau saya lihat mau masuk poli, saya lihat kantongnya, Pak ini apa? Masa minta obat tapi racunnya tetap disedot. Ya dok, cuma sebatang katanya. Masa dua batang ya? Ya, ini tips berhenti merokok ya. Kita namanya START ya, START ya. S itu apa? Set ya. Tetapkan tanggal mulai berhenti ya. Misal nih ulang tahun nih Agustus, ini kan lagi rame nih. Agustus, yang namanya Agustus ngantri di pom bensin gratis ya. Namanya Agus. Ya. Mungkin 17 Agustus mau berhenti merokok. Jadi harus set tanggal itu. Ya sekarang baru tanggal 10 ya. 11. Jadi 6 hari lagi saya berhenti merokok. Jadi harus ada tanggal. Jadi merdeka dari asap rokok. Jadi harus di-set ya. S pertama apa? S pertama apa, Pak? Set ya, set. Ya, kemudian 17 ya. Ayo janji. Kemudian T ya. Yang kedua apa? T, star ya. T itu artinya apa? Tel ya. Tel itu artinya beritahukan kepada seluruh lingkungan seperti keluarga dan teman untuk mendukung. Ya, omongin, gue program berhenti merokok loh, jangan dikasih rokok terus. Ya, rapat nggak boleh ada rokok di meja ya. Jadi tel, kasih tahu nih istri, kasih tahu dong, papa mau berhenti merokok mah. Kasih tahu ya, kalau nyari-nyari korek api simpenin gitu ya. Ya, dibuang aja. Ya, kasih tahu ibunya harus aktif. Ada kompor. Kemudian, jadi yang kedua tadi tel ya. Kemudian yang ketiga A, anticipate ya. Kenali waktu timbulnya keinginan untuk merokok dan buat rencana untuk menghadapinya. Kan tahu nih 1 jam lagi pengen merokok. Aduh, pengen merokok nih, udah mulutnya udah pahit. Ambil dulu pisang 1 ya. Kalau mau ngerokok saya mau ngapain ya? Kalau merokok mau push up 10 kali ya.
Iya, malah sehat ya. Jadi ada antisipasi. Kalau saya udah kepengen banget ngerokok apa? Ada yang minum Yakult ya, sedia Yakult di kulkas. Mau merokok, buka kulkas Yakult. Apa enak? Terserah, Bapak mau settingnya apa ya? Untuk antisipasinya apa? Kepengennya merokok mau diganti pakai apa? Kalau saya merokok, saya mau teriak merdeka 10 kali, merdeka, merdeka. Ya. Pokoknya ada antisipasi. Jadi tangannya nggak nyari-nyari rokok lagi. Iya. Kemudian STAR ya. Jadi sudah ada STA. Kemudian R, remove ya. Remove tuh jauhkan rokok dari jangkauan dan buanglah berbagai peralatan yang dapat mengundang ajakan untuk merokok ya. Jadi jangan malah rokoknya dipandang-pandang terus ya. Sayang nih dibuang gitu ya. Buang aja, dicium. Jadi harus di remove ya. Jadi STAR, remove ya. Jadi buang ya. Jangan sayang, baru beli nih, dokter sih baru ketemu saya hari ini gitu. Baru beli 3 box kemarin ya. Tetap jangan sayang-sayang. Di remove aja, dibuang ya. Kemudian START, T terakhir TOK ya. Konsultasikan ke layanan berhenti merokok ya. Di puskesmas ada, di rumah sakit ada. Jadi kalau tidak sanggup ya kita punya konsultasi, konseling ya, sampai ke hipnoterapi ya. Sampai begitu dokter pengennya keluarganya sehat ya, sampai ada program hipnoterapi. Jadi lupa dengan asap rokok. Mau cium asap rokok itu kayaknya nyium bau busuk ya. Jadi ada sampai seperti itu programnya. Jadi pertama ya tekad dulu, niat dulu. Kalau nggak niat ya mau dokter mau tiap hari datang ke sini, seminggu sekali, sebulan sekali, itu cuma masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Bukan ya, masuk tak kanan, keluar kanan lagi, mental. Nggak ada yang masuk. Ya, jadi kalau memang sudah ada STAR gitu ya, apa tadi STAR? Ada yang ingat? Set, tell, anticipate, remove, dan talk ya. Jadi masukin di grup ya. Kemudian manfaatnya apa ya? Selain ada pasien saya ya, saya tanya anamnesis, ya udah sesak banget ya, paru-parunya kempes. Pak, merokoknya dari umur berapa? Dari umur 17, Dok. Berapa, sekarang dia umurnya sudah 60. Jadi udah berapa puluh tahun gitu. Ya, 43 tahun. Kemudian sebungkus apa 2 bungkus? 2 bungkus. Berapa sebungkusnya, Pak? 30.000. Ya, ada yang 20.000. Dikali berapa tahun dia merokok? Wah, dia hitung sendiri. Wah, kalau gitu saya udah punya rumah, Dok. 1, Dok, katanya. Sekarang Bapak punya rumah, ngontrak, Dok, katanya. Ya, jadi kalau ini saya share pengalaman dari pasien ya. Jadi begitu efek asap rokok yang membuat pasiennya merasa menyesal, kenapa saya nggak dari dulu tahu, tidak ada hitung-hitungan seperti ini ya. Jadi banyak manfaat kalau berhenti merokok ya. Coba kita tanya orang, nanti rasakan sendiri. 20 menit nih dari pagi ketemu saya dari jam 8 udah setengah jam ya. Udah ada yang setengah jam, ada yang 1 jam. Tadinya ada yang merokok. Kira-kira Pak, jam segini belum merokok, apa yang dirasa? Asem. Nanti coba diukur ya, tekanan darah biasanya sudah balik normal ya. Kemudian denyut jantung sudah balik normal ya. Kemudian tetap nggak merokok nih sampai jam 9 malam ya. Ya. Kalau mau diukur ya. Bisa mati berdiri dong kalau merokok. Nanti diukur ya, nanti ada dokter muda yang ukur tensi ya. Kemudian sampai jam 12 malam itu kalau kita mau tes ya kadar CO2 sudah mulai bagus ya.
Kemudian kalau kita ukur lagi dalam waktu 48 jam ke depan yang nggak merokok mulai dari sekarang ya, itu kadar nikotinnya ya sudah mulai hilang ya. Kemudian penciumannya ya tadinya udah mulai berkurang, penciumannya sudah mulai perbaikan ya, sudah mulai kecium. Mama pakai parfum apa pagi? Udah kecium nih, tadinya cuek aja, udah ibunya ibu bau rokok sekarang udah wangi ya, bapaknya udah wangi, udah kecium nih wanginya. Kemudian dalam 5 hari ya itu jantungnya udah mulai bagus ya. Kemudian dalam 1,5 bulan berhenti merokok ya, napasnya sudah mulai lega ya. Batuk-batuk yang tadinya batuk mulu sampai istrinya bilang, nah lo rokok nih, ambil di sini rokok lagi gitu kan. Sekarang udah nggak batuk, Pak kok nggak batuk-batuk lagi, pasti istrinya udah komen seperti itu ya. Kemudian dalam waktu setahun nih, Agustus 2023, coba kita lihat Pak Broto 2024 seperti apa nanti, lebih mudah dari ini rasa ya. Ya, resiko penyakit jantung, resiko penyakit stroke itu sudah jauh ya. Kemudian gimana Bapak Ibu, kira-kira berhenti merokok apa enggak nih? Insya Allah ya. Berjanji bukan sama saya, berjanji untuk diri sendiri ya, berjanji sama istri ya. Istri berjanji ya akan mengontrol suaminya ya, tel ya seperti tadi ya, kasih tahu, ayo tadi udah janji lo gak merokok, kok merokok lagi, baru 1 jam dokter ngomong ya, gimana mau 12 jam, jam 9 malam baru keluar dari kantor RW udah nyari pos rokok. Oke, Bapak Ibu, saya rasa apa yang saya sampaikan saat ini bisa mudah-mudahan bermanfaat, bisa diambil positifnya. Mohon maaf kalau ada kekurangan ya. Kemudian berikutnya kita bisa